Erguida sobre la puerta de entrada, me he puesto a mirar hacia arriba con los brazos extendidos. Las mujeres siempre miramos hacia arriba con los brazos extendidos cuando queremos hablar con los muertos. Si alguien atravesara este lugar me llamaría loca, pero nadie lo atravesará. Hasta la casa de la Loma solamente se llega por este senderillo estrecho, casi perdido, que termina en mis pies. Nada conduce desde aquí a ninguna parte. Cómo suena su voz sobre el murmullo del agua, la voz de mi madre a través de la lluvia que se rompe en la tierra, la voz de mi madre a través de las flores maltratadas. Todavía estoy arrastrando por los caminos el beso de sus cabellos sobre la madera, los cipreses que son como los dientes del diablo. Nunca olvidaría las pulsaciones de su corazón a modo de despedida, esas cruces blancas que hacen de los cementerios una página manchada de ternura, la canción imposible de la hierba mojada. Llueve sobre olivares, sobre las encinas, sobre el graznido de los cuervos, sobre el rumor creciente de los arroyos, sobre el silencio de mi madre, sobre mi corazón sin alas alrededor del suyo. Estoy de cara al nacimiento del sol, hacia donde mira el hueco de la puerta y contemplo una depresión suave. Luego un riachuelo que corre desesperado, laderas de agudas tras la otra orilla y un albacete decimonónico en la cima. Piedra orgullosa donde cantalean palomas a la caída de la tarde. Si mirara hacia atrás, hacia la espalda, vería otro abajadero y otro riachuelo desesperado y otra ladera rugosa coronada por el caserío del Duque. El palacete y el caserío del Duque se unen a través de la meseta del norte, nunca a través de la casa de la Loma. La casa de la Loma tiene agujeros grandes en el tejado, paredes desconchadas, grietas por donde se cuelan insectos y ratones aventureros. La casa de la Loma será pronto una cáscara de piedra rodeada de soledad, un quejido de labios en la boca del tiempo. Mi madre estuvo en estos campos 32 años, escasamente 32. Un día repugnante de enero amaneció enferma y las puertas de la vida se cerraron delante de sus ojos varias fechas más tarde como una carcajada. Hacia la tierra vino como la sombra hacia el vacío, inmadura todavía para el silencio eterno. Hoy la invoco bajo esta lluvia que desciende como una música irreverente y me llega su imagen desde la lejanía cansada y cariñosa. Las madres campesinas siempre han sido más madres. Llueve sobre las ramas de los olivos, sobre berruecos, sobre la hierba de las golondrinas, sobre la tristeza mística de las higueras, sobre arroyos furiosos con capuchas de espuma. Llueve y yo escucho la voz de mi madre que baja desde la eternidad hasta la casa de la Loma, su voz de canela enredada en el viento. Todo expresa el sentimiento de una ausencia tristísima. Por eso estoy aquí, con el rostro descubierto y los brazos extendidos, muy extendidos bajo los besos del agua. Cuántas veces, recordando lejanas caricias, me he quedado dormida alrededor de su nombre. Ahora sufro profundamente aquel cansancio suyo, aquel cansancio y aquel asalto prematuro desde la vida a la nada, aquel cuerpo sembrado de mariposas secas. Solo hay laderas agresivas a mi alrededor, laderas de piel desnuda bajo la flor amarilla de la espina de Cristo, laderas para degollar las tardes azules de la juventud. Las mujeres campesinas, cuando el invierno comulgaban escarcha recogiendo aceitunas, cuerpos dolorosos, cuerpos precrucificados en cumbres y cañadas, cuerpos con el frío clavado en los huesos. Yo, cuando el invierno la acompañaba muchos días al trabajo, ingenuamente festiva, jubilosa detrás de milagros, acariciando la hierba de los ermitaños. Hemos hecho juntas muchos senderos con los pies bañados por el beso de la aurora. Hemos trastumbado colinas y barrancas. Hemos visto pájaros como besos de música entre los árboles y sombras alargadas con la mano en el pecho. Desde las hondonadas en primavera subía hasta la casa de la Loma el canto de las calandrias, trovadores de las alamedas, y a ella se le iluminaba el rostro. Cómo quise a mi madre, cómo quiero a mi madre todavía, cómo siento el calor de sus manos sobre mis manos de niña melancólica.
Milagros, la perrucha revoltosa de ojos negros, casi algodón inquieto, correteaba detrás de las liebres, incansable, escandalosa. Milagros percibía el aliento de los lobos que bajaban durante la noche por el canal de las umbrías. Milagros reverenciaba la luz de mayo entre los remiendos rojos de las amapolas. Milagros expulsaba de la vida una noche sin nombre, todavía antes que mi madre vive enterrada a los pies de la encina grande. Milagros marchó como había vivido, amando. El palacete tiene ventanas grandes. Las cristaleras durante el día le hacen guiños al sol y el campo parece lleno. Mera ilusión festiva. Luego, cuando el ocaso, jamás he conocido soledad más profunda. Tan hondo es el silencio que se puede escuchar el latido interno de las colinas. Si mi madre me hablara con el alma, yo la escucharía con el corazón y le diría que estoy mirando estos alrededores con sus ojos dormidos. Ella era soñadora, hermosamente soñadora y desdichada, esclava del perfume de los agavanzos, de la belleza de la quiguera, de las flores blancas, de la hierba de los pordioseros. Ojalá entienda que su hija le habla ahora desde la casa de la loma y la ama, y se moja en los nidos y la ama, y odia el viento frío de enero que la trilla en el corazón y la ama. Llueve sobre lentiscos, adoradores vegetales con las manos muertas, sobre mis espaldas, sobre la encina grande, sobre el palacete y el caserío del duque, sobre la luz y sobre el pensamiento, sobre esta casa vieja que sostuvo sus sueños. Los hijos de los cuervos, que un día salpicaron de sombra los ojos de mi madre, vuelan hoy sobre los olivares con el ocaso derramado en las alas, sobre los olivares y sobre mi espíritu. Ahora todo es vacío, ahora no hay reses pastando en las dehesas, ni perros ladradores, ni risas infantiles. Ahora todo es memoria, memoria de gentes heridas por el hambre, por el cansancio, por la aspereza de una tierra derrotada y estúpida. Llueve, pero estas gotas de agua no son gotas de agua, son los besos de mi madre, miles, millones de besos desprendidos de los labios de mi madre a través de